Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, yiem Seattle, Washington Saengv, duqv juix deix buangh mienh muoz doic nyei waac bieqc naaiv ndo wuov ninh mbuo bangc naaiv deic-bung mbenc daaih bun mbuo nyei dienx fai jaa-sic. Ih ndorm mbuo oix gapv jienv muangx Ging-Sou, se mv zeiz ei wuov mbuo jiu-baang dingc daaih nyei mv norm hlaax gorngv taux ndo wuov zunh kuv fienx. Mv baac yiem yie duqv daux gaux haiz hniev hnyouv camv nyei taux mv norm houx-dauh, mbuo yaac yiem jienv aqc haic nyei qangx. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo daaih ndo wuov mangc taux yietc norm houx-dauh yie heuc ndo wuov nyei mangc maiv buatc nyei win-wangv. Janx waac heuc The Invisible Enemies. Se maaih ndo wuov buo yiemc, maaih buo yiemc win-wangv dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Yiem lungh ndiev maaih camv nyungc win-wangv. Maaih deix dongh wuov mbuo m'zing mangc duqv buatc, buoz-zaux hluo duqv zuqc, m'normh yaac muangx duqv haiz, liuz mbuo haih ndo wuov doix-dekc ninh fai haih mietc ninh. Maaih yiemc baav win-wangv dongh wuov mbuo mangc mv buatc, m'zing mangc mv buatc, m'normh muangx mv haiz, buoz-zaux hluo mv zuqc, liuz ei mbuo baamh mienh nyei qaqv mbuo maiv haih mietc ninh. Hnangv naaic, dongh mv deix win-wangv naaiv maaih camv yiemc nyei, mv baac yie oix bun nqoi daaih benx ndo wuov buo yiemc, buo yiemc, buo yiemc win-wangv se ih ndorm mbuo oix mangc daauh yiemc nyei ndo wuov win-wangv ndaangc. Liuz aeqv, jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc. Jiex mingh se gorngv maaih qangx mbuo aengx juangc jienv mangc da'faam yiemc. Da'yietv yiemc, da'yietv nyungc win-wangv se benx hieh baengc. Hieh baengc fai ninh mbuo heuc ndo wuov virus. Dongh wuov mbuo m'zing mangc mv buatc, ninh ndo wuov gan nziaaux, ninh gan ndo wuov ziex nyungc za'eix haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc win-wangv se mbuo hnamv dorngc fai sienx dorngc nyei jauv. Ih ndorm mbuo mv duqv gorngv taux naaiv. Da'faam yiemc win-wangv se benx ndo wuov Saadaan fai mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo mangc fangx naaiv nor mbuo haih duqv, mbuo mv duqv buatc, mv duqv buatc fangx hnangv naaic nor yie ganh buatc hnangv. Ndo wuov nyei. Nor nor ndo wuov tov bungx dangh wuov screen njiec daaih oc. Ndo wuov mbuo haih ziux jienv liuz, ndo wuov nyei haih duqv. Hnangv nor. Hnangv naaic ndo wuov nyei se dongh meih mbuo mangc fangx buatc fangx naaiv. Da'yietv yiemc fai da'yietv nyungc win-wangv se benx hieh baengc. Ih zanc naaiv benx yietc nyungc hoic jienv lungh ndiev mienh. Liuz dangh yie ndo wuov oix gorngv muonc taux naaiv. Da'nyeic nyungc win-wangv se benx mbuo hnamv dorngc fai mbuo sienx dorngc nyei jauv hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Naaiv bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx juangc jienv mangc. Da'faam nyungc fai da'faam yiemc win-wangv se benx Saadaan fai mienv, dongh wuov mbuo mangc mv buatc ninh, ninh buatc mbuo nyei. Hnangv naaic jiex mingh ndo wuov yie buo nzunc fai yie buo kang nyei Ging-Sou mbuo oix mangc muonc taux naaiv. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem ndo wuov Maako Ging-Sou da'4 zaang 35 mingh taux 40. Mangc gaax, dongh benx cuotv daaih nyei jauv-louc wuov zanc Yesu caux sai-gorx mbuo benx buangh nyei jauv-louc wuov, hnangv haaix nor dorh daaih beiv taux mbuo, fingv taux mbuo, njaaux taux mbuo ih jaax mienh, taux mbuo ih zanc buangh jienv nyei. Mbuo juangc jienv mangc orqc. Ndo wuov meih mbuo yiem biauv wuov deix, yiem ndo ganh norm dorngx maaih Ging-Sou mbienc nor, meih mbuo koi yiem Maako Ging-Sou da'4 zaang 35 mingh taux 40. Dongh wuov mv mbienc wuov deix mv benx haaix nyungc, fai dongh wuov zieqv nzaangc maiv nangc ndo wuov hingh fai ndo wuov zieqv nzaangc mv nangc guenx nor, yie doqc bun mbuo muangx liuz mbuo juangc jienv corngh. Aav dangh yie zorqv mv deix Ging-Sou caeqv muonc daaih, dorh daaih beiv taux mbuo ih jaax hnoi buangh nyei jauv. Yiem naaiv ndo wuov nyei, Yesu caux sai-gorx mbuo ndo wuov buangh nyei jauv-louc. 35 yiemc, dongh wuov hnoi lungh maanz-hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. 36, ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv, dorh ninh mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. 37, mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mbuo heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-diex, sai-diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? 39 yiemc. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv! Nziaaux ziouc sienh mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh, sekv nzieqc mi'aqv. 40. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei waac. Yiem ih zanc norm qangx lungh ndiev nzauh faanh, lungh ndiev faanv lunc, baamh mienh tiux deic dongz. Maaih deix gamh nziex mv yiem biauv, gamh nziex mv yiem mungv, bienh jienv hmuangv doic, doh doh naanc naanc nyei faaux mbong, mingh yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex gemh. Maaih deix mv maaih dorngx biaux, bienh hmuangv doic mingh yiem jauv-hlen, bueix jauv-hlen. Maaih deix zunc cuotv mungv, zunc cuotv laangz, zunc cuotv biauv, mv maaih dorngx yiem, mv maaih dorngx bueix, mv maaih dorngx lorz nyanc lorz hopv. Maaih deix benx baengc daaih ndortv maengc. Maaih deix nzauh ndorm muonz njormh jienv wuom-mueic yiem. Maaih deix gamh nziex jienv yiem. Yie mbuo buatc Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou duqv fingv yie mbuo yiem ziex norm dorngx. Yie mbuo baamh mienh njien-youh nyei ziangh hoc, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei win-wangv yiem mbaapv jienv gaengh ndaangc zuov jienv oix zoux hoic yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun mv deix Ging-Sou nyei waac fingv yie mbuo juangc jienv haiz, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv zien leiz yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yaac duqv zipv waac-dau yiem Ziouv Tin-Hungh taux nyungc-nyungc yie mbuo baamh mienh lungh ndiev buangh nyei sic oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Zaangc Diex ganh longc yie benx meih nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei doz ih ndorm. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie dorh mv diuh ndo wuov jauv-louc daaih bun mbuo mangc, daaih bun mbuo ndo wuov nyei bun mbuo samx. Mbuo baamh mienh haih buangh ziex nyungc wuom-laangc. Mbuo nyei ziangh maengc yiem lungh ndiev mbuo haih buangh ndorm muonz bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, mbuo haih buangh ziex nyungc wuom-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv sai-gorx mbuo nor, caux jienv Yesu, ninh mbuo sekv-sekv nyei bieqc nzangv mingh, gan jienv nzangv mingh lorz nyanc lorz hopv, mangc jienv ninh mbuo nyei gong-bou zoux, liuc leiz jienv ninh mbuo nyei gong-bou mingh, liemh zeih buangh ndo wuov nyei wuom-laangc. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen yaac fih hnangv nyei, ndaangc ndo wuov nyei 10 hlaax, ndaangc ndo wuov 12 hlaax mingh wuov douc wuon-baengc mv gaengh butv cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac sekv-sekv nyei hnangv nor yiem, mv maaih haaix dauh ging hnyouv taux haaix nyungc. Liemh zeih zuov duqv mbuo hiuv duqv baengc taux daaih buangv lungh ndiev nzengc, zoux bun mienh huaang-huaang zaang-zaang nyei nzauh, zoux bun mienh ndortv maengc, zoux bun mienh gamh nziex, zoux bun mienh za'gengh tiux deic dongz nyei. Hnangv sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc caux Yesu ndo wuov buangh zuqc nyei sic nor, mbuo daaih beiv mangc gaax Yesu nyei qaqv hnangv haaix nor tengx duqv sai-gorx mbuo. Liuz aeqv, mbuo yaac hnangv haaix nor haih bangc Ging-Sou nyei qaqv daaih tengx duqv mbuo ndo wuov ih jaax fai ih zanc norm ziangh hoc. Mbuo mangc 37 wuov yiemc. Yie dorh mbuo caeqv ndo wuov muonc deix daaih mangc yietc yiemc yietc yiemc nyei dorh daaih beiv taux mbuo nyei ziangh maengc. 37 wuov yiemc gorngv, Liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Wuom nqomz bieqc nzangv. Mbuo nyei ziangh maengc yietc zungv mbuo yiem norm baamh gen daaih hnangv bieqc nzangv nor. Mbuo zueiz jienv nzangv. Maaih deix nyei nzangv hlo, maaih deix nzangv faix, maaih deix nzangv mingh siepv, maaih deix nzangv mingh donc. Buangh zuqc wuom-laangc aqv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc coronavirus mv nyungc baengc buangv lungh ndiev mi'aqv. Mv zeiz taux buonc-buonc mienh nyei biauv, mv baac buangv lungh ndiev mi'aqv. Wuom-laangc aav lamh deix buangv nzangv aqv. Hnangv naaic mbuo benx mbuo buatc nyei sic daaih gormx lungh ndiev mi'aqv. Mv zeiz ndo wuov nyei bieqc taux buonc-buonc mienh nyei biauv hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv nzangv, mbuo nyei ziangh maengc yiem jienv nzangv nyei ziangh hoc, haaix zanc wuom-laangc taux mbuo, mbuo mv hiuv. Buangh zuqc wuom-laangc nyei ziangh hoc, mbuo gengh maiv maaih haaix dauh maaih qaqv maaih lingc haih dangv duqv wuom-laangc, donv duqv wuom-laangc dingh, maiv haih. Yie jangx zuqc yie caux yie mbuo, ndo wuov, yie mbuo buo biei muoz, ndo wuov, Loz Sinx, Saan Sinx caux yie caux ndo wuov Naaiv Sinx. Wuov zanc yie mbuo Saan Sinx maaih poux nzangv, yie nyei youz maaih poux nzangv, ninh dorh yie mbuo mingh, ndo wuov, mingh koiv zorqv, ndo wuov, nqaengx nquaix. Mingh nyei ziangh hoc njien-youh nyei, sekv-sekv nyei mingh, mingh taux haav zorqv duqv nqaengx nquaix daaih zoux nyanc zoux hopv njien-youh gau, yiem wuov ndoqv hlen, ziangh hnoi nyei yiem wuov nyanc. Liuz aeqv, taux ziangh hoc nzuonx aqv, ninh bienh, weic zuqc yie mbuo maaih camv dauh haic, mv haih zoux yietc nzunc bieqc mv njiec. Ninh bienh yie mbuo, bienh baan jiex mingh, da'nqaang daaih aengx bienh baan. Bienh da'nyeic wuov baan mingh gau, hmuangx nyei ziangh hoc wuom ndo gunv zoux gunv mietv faaux, gunv zoux gunv mietv faaux, wuom-laangc gunv zoux gunv seix, wuom-laangc gunv zoux gunv seix. Zoux gau ndo wuov zorqv ninh nyei, ndo wuov, ninh bungx mienh cuotv mingh liuz da'nqaang daaih zorqv yie mbuo nqa'haav laai wuov baan aeqv, ndo wuov nyei wuom-laangc daaih seix gau, ninh nyei jangv ndongc haaix henv yaac maiv haih zoux mv hingh aqv. Dorh ninh mingh bangc wuov ndiev ndo wuov mbaengx-ngaamh ndo wuov nyei zatv jienv wuov, zotv yiem jienv wuov, ziex nzunc nzangv haih mbienv ninh zungv daaih ziex nzunc haih daic aqv. Ndo wuov nyei ninh gengh maiv haih zoux yietc nyungc hnyungv aqv. Kaux bangc Tin-Hungh korv-lienh bun jaax domh nzangv jiex daaih buatc ninh za'gengh ndo wuov daic maengc aqv, zotv jienv wuov ndiev liuz, m'poux nzangv mingh njoux ninh cuotv daaih. Nduov yie mbuo zuov lauh gau hmuangx nzengc, hiuv duqv zoux haaix nyungc hnangv haaix nor. Aeqv, ninh taux daaih ninh hmien maiv mae maiv hmuangx nyei, yie cuotv dangh daic mi'aqv. Yie nyei nzangv zuqc wuom-laangc ndo wuov fongv mingh zotv mingh gapv jienv wuov ndiev mbaengx-ngaamh. Hnangv naaic, yie ganh yie mv duqv buangh jiex, mv baac yie nyei youz duqv buangh jiex, maaih ziex dauh yaac ndo wuov duqv buangh jiex. Naaiv mbuo buatc sai-gorx mbuo ndo wuov buangh za'gengh ndo wuov wuom-laangc hoic ninh mbuo. Ih zanc mbuo zorqv wuom-laangc daaih beiv taux ih jaax hnoi nyei sic, yietc nyungc sic dongh mbuo buangh jienv se benx dongh naaiv nyungc hieh baengc. 38 yiemc, dangh ndo wuov dorh mbuo aengx mangc taux naaic. 38 yiemc gorngv taux Yesu yiem nzangc-dueiv nzomz jienv nzomz-daum m'njormh. Sai-gorx mingh heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Wuov norm ziangh hoc Yesu benx 100 gouv baamh mienh, 100 gouv Tin-Hungh. Ninh nyei sin zaangc zeiz nyei maaih ziangh hoc kouv ninh qiemx zuqc m'njormh nyei. Maaih ziangh hoc ninh ndo wuov nyei baamh mienh nyei sin ninh qiemx zuqc m'njormh nyei. Mv baac nqa'haav ninh daic paan nangh mingh, daic nyei qaqv, nangh nyei qaqv, m'njormh nyei qaqv, nyungc-nyungc baamh mienh ndo wuov qiemx zuqc nyei qaqv fai dongh gunv mbuo baamh mienh nyei qaqv wuov gunv maiv zuqc ninh, ninh hingh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, wuov norm ziangh hoc zeiz nyei Yesu baamh mienh nyei sin ninh qiemx zuqc m'njormh. Mv baac ih zanc Yesu nangh daaih, Yesu ziangh jienv, ninh maiv qiemx zuqc m'njormh. Ninh nyei qaqv yaac yietc liuz yiem. Aeqv, hnangv ndo wuov mbuo buatc naaiv nor, maaih mienh laaic gorngv mv deix sic benx cuotv daaih, mv deix baengc benx cuotv daaih, Tin-Hungh m'njormh fai Yesu m'njormh. Yesu mv njormh, Tin-Hungh mv njormh, weic zuqc m'njormh nyei qaqv mv gunv ninh. Tin-Hungh mangc jienv lungh ndiev mienh, Yesu mangc jienv mbuo lungh ndiev mienh. Zanc mbuo buatc mv deix baengc naaiv, Tin-Hungh buatc, Yesu buatc, buatc jienv nyei. Yaac maaih waac-dau bun taux lungh ndiev mienh hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mv deix ndo wuov wuon-baengc nyei. Hitv dangh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou taux naaiv. 39 yiemc mbuo, hitv dangh yie dorh mbuo mangc muonc. 39 yiemc aengx gorngv taux Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc. Ninh gorngv, Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh, sekv nzieqc mi'aqv. Mbuo haih mingh duqv taux naaiv norm dorngx, baamh mienh, lungh ndiev mienh, norm dauh dauh jien, dauh dauh fouv, dauh dauh hungh diex, oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor. Oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor, mingh lorz dongh maaih qaqv maaih lingc hatc domh nziaaux sienc wuov dauh. Oix zuqc mingh lorz dongh maaih qaqv maaih lingc heuc ndo wuov wuon-baengc, corona baengc, dingh aqv, gaux aqv, mbuo butv mbu'naaiv, mienh daic mbu'naaiv, gaux aqv, dingh aqv, cingx daaih haih dingh. Se gorngv mv zeiz Yesu hatc coronavirus nyei baengc heuc dingh, maiv gunv mbuo lungh ndiev mienh ndongc haaix oix lorz ndie, oix ndo wuov nyei oix dangv, maiv haih dangv duqv. Mv baac yietc nyungc yie a'hneiv haic duqv haiz duqv buatc se ndo wuov mbuo maaih Meiv Guoqv nyei President Donald Trump caux Mike Pence ninh nyei borng-buoz mienh, ninh mbuo hiuv duqv mv deix jauv naaiv mv zeiz baamh mienh nyei qaqv haih dingc duqv. Ninh mbuo gueic jienv daux gaux. Ninh nyei guanh gueic jienv daux gaux, mbuox Tin-Hungh, bun za'eix ninh mbuo mbuox Tin-Hungh tengx donv, tengx dingh. Mv baac ziex norm deic-bung maiv lorz Tin-Hungh. Ziex norm guoqv maiv lorz Tin-Hungh. Tiux jiex naaiv lorz ndie, tiux jiex wuov lorz ndie, tiux jiex naaiv lorz nyungc za'eix, tiux jiex wuov lorz nyungc za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh bun Meiv Guoqv nyei President caux ndo wuov Vice President zieqv duqv liuz gueic jienv lorz Tin-Hungh. 40 yiemc aengx bun mbuo mangc taux gorngv Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Mv deix waac naaic aengx ziangv taux mbuo lungh ndiev mienh. Ih jaax hnoi zoux haaix nyungc meih mbuo ndongc naaic gamh nziex? Zoux haaix nyungc mv daaih lorz yie? Ih jaax hnoi mbuo buatc ninh mbuo kungx mingh lorz scientist, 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 science, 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 se dongh wuov lorz za'eix doqc hieh baengc, lorz za'eix dangv hieh baengc, donv hieh baengc nyei, kungx mingh lorz naaic nyungc ndo wuov mienh hnangv. Baamh mienh maiv lorz Tin-Hungh, gauh camv mv lorz Tin-Hungh. Hnangv nor ndo wuov nyei dorh mbuo mangc taux 37 wuov yiemc wuov, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv, wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Yiem 10 hlaax, yiem 12 hlaax saeng-10, 2019, benx ndo wuov nyei daauh dauh mienh butv cuotv coronavirus nyei baengc. 12 hlaax saeng-10, 2019, daauh dauh mienh duqv zipv coronavirus nyei baengc yiem ndo wuov Janx-Kaeqv deic. 12 hlaax 31, 2019, naaiv dauh mienh butv cuotv nyei baengc aengx hiaangx ndo wuov taux 27 dauh mienh aengx butv cuotv yiem Wuhan wuov norm saengv, yiem ndo wuov Janx-Kaeqv, yiem Kaeqv Ziuh. Liuz aeqv, yiem zih hlaax 27, 2020, naaiv kang baengc jiez gorn butv hiaangx jangv jienv mingh ndo wuov hiaangx bieqc Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung ndo wuov nyei 2 hlaax 2017, 20 naaiv, naaiv nyungc hieh baengc jiez gorn bieqc taux Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaic, yiem zih hlaax 27, 2020 daaih taux ih zanc aeqv, hiaangx buangv lungh ndiev aqv. Wuov norm ziangh hoc maiv haaix dauh hiuv duqv, maiv haaix dauh cai, maiv haaix dauh laaic gorngv mbuo njien-njien youh-youh nyei yiem. Meih bieqc cuotv lorz nyanc, yie bieqc cuotv lorz nyanc, meih lorz meih saeng-eix zoux, yie lorz nyei saeng-eix zoux. Ndo wuov nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo nyei deic-bung bun nqoi benx i guanh, maaih guanh benx Democrat, maaih guanh benx Republican. Nzaeng jaax deic-bung lunc nzengc, zorqv ndo wuov nyei, mbuo baamh Meiv Guoqv nyei mienh zoux bun ndo wuov mv guanh nzorng mv guanh, mv guanh nzorng mv guanh. Zoux gau, yiem Meiv Guoqv deic-bung zoux jien zoux fouv nyei mienh lunc nzengc waaic nzengc. Liuz hnangv haaix nor, baengc nzemx bieqc daaih, nqamv Meiv Guoqv nyei hungh jaa. Ih zanc ninh mbuo nzaeng nyei jauv cingx daaih dingh njiec daaih juangc jienv ndo wuov nyei lorz za'eix, ndo wuov dangv mv kang hieh baengc. Mv kang hieh baengc mv gaengh taux nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei Republican caux Democrat daaih kungx nzaeng jienv jaax yiem. Meih henv meih nzueic bu'juonh yie, yie henv yie nzueic bu'juonh meih. Qaqv dorngh ninh mbuo nyei, qaqv dorngh ninh mbuo za'eix, dorngh ninh mbuo nyei banh zeic daaih nzaeng. Taux mv kang baengc bieqc daaih aqv, liemh zeih hiuv duqv gorngv, o, mbuo oix zuqc guangc njiec. Mbuo mv dungx nzaeng aqv, oix zuqc gan jienv borngz naaiv hieh baengc. Lungh ndiev ih jaax hnoi yaac mv dingh nzaeng jaax nyei jauv, mv dingh caangv deic-bung nyei jauv, mv dingh zoux waaic sic. Naaiv kang hieh baengc benx cuotv daaih, zoux bun mbuo oix zuqc fingv, oix zuqc ging hnyouv. Hieh baengc ninh maiv gunv mbuo gox fai lunx, mv gunv mbuo haaix yiemc mienh, ninh daaih ndo wuov butv jienv mingh. Mbuo mangc taux deix hieh baengc zoux nyei gong, Gorngv mbuo mangc ndau wuov fangx zeiv, ndau wuov ziux cuotv wuov haav gu'nguaaic wuov, ninh mbuo zaah daaih ih zanc mv nyungc ndau wuov nyei hieh baengc naaic ninh hnangv nor, ninh butv daaih hnangv nor. Ninh butv daaih liuz ninh aengx ndau wuov hiaangx jangv jienv mingh, yietc ndunh yietc ndunh naaic ninh aengx hiaangx jangv jienv mingh. Ndau wuov nyei gauh camv aeqv, ninh bieqc mingh ndau wuov nyei zoux bun piom omx, ninh mingh butv yiem piom. Butv daaih, meih butv yie butv daaih liemh zeih hiaangx daaih aeqv, zoux bun tauv qiex nyei nziaaux jauv zietc daaih, tauv qiex mv cuotv, tauv qiex mv buangv hnyouv. Butv daaih ndau wuov nyei mv nyungc hieh baengc njangx jienv mingh taux haaix, njaaux buonc mingh taux haaix, haaix dauh zipv duqv, wuov dauh benx cuotv daaih zipv jienv zipv jienv hnangv nor mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv jiez gorn yiem kaeqv-ziuh 12 hlaax wuov jiez gorn ninh mbuo zaah cuotv daaih liuz aeqv, ih zanc 3 hlaax naaiv aqv, 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz, lungh ndiev lunc nzengc, lungh ndiev waaic nzengc. Hitv dangh yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov waaic nyei jauv. Maaih mienh ndortv maengc, ndie-sai biauv lorz mv duqv dorngx gaux bun baengc mienh bueix. Mienh cuotv ndau jauv ndaangc maengx ndau wuov nyei 2 hlaax nyei ziangh hoc, meih mv zuqc buang hmien, yie mv zuqc buang hmien. Yiem naaic daaih mbuo cuotv gaengh ka'ndau mingh buatc mienh oix zuqc buang nzoih nzengc mba'zorng, buang nzoih nzengc nzuih. Gamh nziex zoux bun lungh ndiev mienh lunc nzengc gamh nziex, yiem haaix yaac gamh nziex. Maaih deix ndortv maengc oix zuqc ndau wuov nyei liuc leiz ninh mbuo nyei sei. Maaih deix butv baengc camv gau liemh zungv lorz mv duqv dorngx yiem, dorh mingh bueix domh biauv, ninh mbuo nyei domh biauv yaac zungv mv gaux yiem, weic zuqc yiem jienv naaic gu'nyuoz mv haih mienh mingh goux liuz meih nyei baengc aengx jaa jiex yie, yie nyei baengc aengx jaa jiex meih. Dongh ndortv maengc wuov deix ndortv jienv mingh, nzauh wuov deix nzauh nyiemv, nzauh nyiemv kouv gau. Maaih deix yangh jauv ndau wuov nyei yiem Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh, ndau wuov yiem ndau wuov jauv-hlen la'guaih king daic. Yie nyei horqc saeng maaih deix mbuox yie gorngv ninh mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, mingh zoux gong yangh jienv jauv bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv mingh, aav dangh qiex zutc tauv qiex mv duqv, king jauv-hlen, da'naaic daic wuov jauv-hlen. Zinh ndaangc mbuo buatc taux ndau wuov butv dungz wuon nyei ziangh hoc, ninh mbuo wetv kuotv daaih ndo ndo nyei, zorqv mv deix dungz mingh yietc zungv mingh biopv. Mbuo mangc yie nyei yiem zaaix maengx bung wuov, ninh mbuo dorh mingh biopv dungz, weic zuqc butv dungz wuon. Ih jaax hnoi yiem kaeqv-ziuh maaih deix daic camv gau, ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo nyei baengc mingh nyiex ganh dauh, wetv kuotv daaih hnangv biopv dungz nor, ndui-ndui nyei bun mienh mingh wuov mingh, dongh butv baengc wuov deix mingh zoi jienv norm kuotv gu'nyuoz. Mbuo mangc fangx nangh nor, ninh mbuo corc zeiz nyiemv, corc zeiz njangx, corc zeiz ndau wuov nyei gorngv waac nyei. Liuz aeqv, kouv daaih mbuox ndau wuov nyei janx-baeng, tov janx-baeng buonv ninh mbuo daic aqv. Janx-baeng yiem jienv ga'hlen zorqv congx ziangv jienv buonv daic mingh liuz aeqv, biopv jienv mv bun ninh mbuo baengc jiex ganh dauh. Mbuo mangc gaax, mangc gaax ih jaax hnoi yietc nyungc wuon-baengc, yietc ndunh ndau wuov nyei coronavirus nyei baengc butv cuotv yiem yietc dauh mienh daaih liuz aeqv, butv hiaangx lungh ndiev. Naaiv coronavirus nyei jauv beiv taux haaix nyungc? Beiv taux zuiz. Yietc kang zuiz bieqc Lucifer nyei maengc yiem tin-dorngh, dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen. Tin-Hungh zeix Aa^ndam, Haawaa yietc doix mienh, longx-longx deix-deix, njien-youh nyei yiem, maiv haaix nyungc nyauv ninh mbuo. Saadaan bieqc naang mingh nduov Aa^ndam, Haawaa nyanc yietc norm biouv. Yietc ndunh zuiz bieqc Haawaa nyei maengc, butv bieqc Aa^ndam nyei maengc. Aa^ndam, Haawaa i hmuangv nyei zuiz butv buangv lungh ndiev. Yietc ndunh coronavirus nyei baengc butv cuotv daaih ih zanc gormx lungh ndiev nzengc. Mbuo oix zuqc fingx, oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan mienh maanh ndau wuov zuqc buang hmien hnangv, zoux gau dongh hnamv saeng-kuv wuov deix yaac liemh saeng-kuv nyei mba'zorng hmien oix zuqc buang nzoih. Zoux gau jiex jaax mi'aqv, jiex jaax mi'aqv, jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo mangc yiem naaiv fangx, maaih deix butv baengc daaih, ninh mbuo hmuangv doic maiv haih longc caux yiem biauv, weic zuqc aav dangh aengx nyiex ninh mbuo jiex ninh mbuo. Mbuo mangc yiem nyei zaaix bung wuov, ndau wuov nyei hungh jaa mv maaih ndau wuov ndie-dorngh bun ninh mbuo yiem, fai ninh mbuo jomc kouv daaih ninh mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh mingh ndau wuov cingv. Janx yaac liemh mv zipv ninh mbuo bueix yiem domh hngongx morz, zunc ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh, sueih ninh mbuo bueix haaix yaac bueix. Hnangv Meiv Guoqv deic-bung maaih leiz gunv jienv dauh dauh butv coronavirus nyei baengc, oix zuqc zorc taux longx. Se gorngv mv maaih nyaanh yaac mv benx haaix nyungc, hungh jaa liuc leiz nzengc, hungh jaa tengx tipv nzengc. Yiem ziex norm deic-bung mv duqv hnangv naaic, mv duqv hungh jaa gunv, mv duqv hungh jaa goux. Liuz aqv, la'guaih mingh bueix jauv-hlen zuov ziangh hoc daic hnangv, weic zuqc mv maaih ndie ei, mv maaih ndo wuov haaix nyungc tengx mbuo. Zoux bun ziex fingx mienh, zoux bun ziex dauh mienh. Ziang naaic oix zuqc buang hmien buang nzuih, gamh nziex tiux deic douz nyei. Lungh ndiev lunc, lunc. Liuz aengx zoux bun mienh zoux mv nzang nyei sic caux jienv. Coronavirus nyei baengc naaiv mv zeiz ndo wuov nyei ga'sie fiev baengc, benx baengc hnopv. Mv baac mienh camv gau mingh maaiz, tov zuiz oc, sortv gu'kuotv zeiv, horngc naamh zeiv. Yaac aax yaac maiv make sense, yaac aax yaac maiv zuangv yietc deix, mv zeiz ga'sie fiev baengc. Mbuo mangc, mbuo mingh taux ziex norm domh hei domh horngc, mbuo jeiv buoz zeiv, tov zuiz lorqc, yie gorngv daaih ndo wuov liemh zeih gorngv lorz mv joux waac mv cuotv, gorngv daaih mv nangc kuv muangx, tov zuiz oc. Mbuo jeiv buoz zeiv, da'yietv nyungc njang siepv gau, da'nyeic nyungc aeqv, wuom. Mv zeiz ga'sie fiev baengc zoux haaix nyungc. Mienh yiem ziex norm dorngx mingh nzaeng ndo wuov nyei jaiv buoz zeiv longc. Yiem Australia, maaih ndo wuov gorngv mbuo buatc YouTube nor meih mbuo buatc, maaih Janx mingh zorqv duqv camv-ndongh jaiv buoz zeiv daaih. Liuz maaih dauh Janx-Muangz Gux nor mingh zorqv dauh Janx-Muangz lunx deix nyei, zorqv ndongh deix nyei zeiv, ninh mv bun, wuov dauh Janx-Muangz Gux mbaix ninh nyei hmien. Aengx jiex mingh aengx yiem Australia, aengx maaih i sieqv maac fongv jienv ndo wuov yietc mbu'ziex ndongh ba'laqc ndo wuov nyei jaiv buoz zeiv. Liuz maaih dauh Janx-Jieqv nor mingh zorqv ndongh ninh mbuo nyei zeiv. Dorngc gau ninh mbuo i sieqv maac gaeng jienv dauh Janx mborqv hmien omx nzengc. Laaix haaix nyungc? Laaix ndo wuov nyei qiemx zuqc longc jaiv buoz zeiv. Mbuo aengx mangc naaiv, dongh wuov caangv duqv henv wuov deix yiem meih mbuo nyei mbiaauc bung, bienh daaih ndui-ndui nyei, aeqv, zaaix bung wuov zoux bun dongh gox wuov deix maiv haih caangv mv hingh, maiv haih mingh gaanv hingh wuov deix aqv, hnengx jienv longh kungx hnangv. Maiv haaix nyungc, mv duqv haaix nyungc aqv. Mingh taux haaix ndau yaac njang, mingh taux haaix ndau yaac njang nzengc. Naaiv yietc norm hinc yietc norm qangx bun mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev mienh douh ganh duqv longx, mingh taux mingh buatc haaix nyungc nor za'naaic caangv nzengc, bienh njang nzengc, mv jangx taux ganh dauh, mv gunv ganh dauh. Liuz se gorngv ganh dauh oix daaih tov mbuo nyei longc nor, zungv oix zuqc mbuo nyei ba'zangv mbaix ninh nyei hmien. Gorngv ninh ndo wuov nyei mv kangv zorqv jienv mingh nor, mbuo gaeng jienv ninh mborqv. Zoux bun lungh ndiev mienh hinc cuotv douh ganh duqv longx nyei hnyouv camv gau, mv jangx taux ganh dauh, mv korv-lienh ganh dauh, dongh gox wuov deix oix longc yaac mv duqv aqv. Maaih ziex norm dorngx ndo wuov nyei nyanc hopv nyei jauv bienh njang nzengc. Nyei dongh gox wuov deix za'gengh maiv haih lorz mv duqv nyanc. Jiex daaih mbuo buatc mv gaengh lauh, buo hlaax nyieqc ndaangc maengx, maaih yietc nzunc ninh mbuo nyienz a'nziaauc nyei dorngx naaic, mienh baeqv, mienh cin, mienh waanc buangv nzengc. Ih jaax hnoi hnangv nor, mingh taux wuov kungx dongh ndo wuov nyei nyienz ceux nyei mienh fai dongh wuov ninh mbuo nyienz gemh nyei mienh, yiem wuov nyienz hnangv, ziex cin ziex waanc norm eiv kungx-kungx wuov. Liuz dorh mbuo daaih mangc taux naaiv ndo wuov nyei ninh mbuo, ndo wuov nyei John Hopkins nyei yietc norm gorn dongh zaah lungh ndiev mienh nyei baengc nyei gorn, 3 hlaax 20 wuov. Naaiv duqv i hnoi aqv. Jiex daaih i hnoi, mv deix number tiuv camv haic aqv, mv deix i hnoi aqv. Mv baac yie daaih bun mbuo mangc taux 10 norm deic-bung dongh wuov duqv zipv ndo wuov nyei naaiv nyungc hieh baengc camv jiex. Liuz yie daaih mbuo mangc taux 10 norm deic-bung dongh wuov zuqc hieh baengc zorqv mienh nyei maengc camv jiex. Lungh ndiev camv gau aqv, mv baac yie funx yie saauv dongh wuov 10 norm wuov deix wuov hnangv. Da'yietv norm deic-bung dongh duqv zipv hieh baengc camv jiex se Janx-Kaeqv, 31,250 lengh laanh mienh duqv zipv baengc. Jiex mingh da'nyeic se ndo wuov nyei Italy. Italy duqv zipv ndo wuov 47,410 laanh mienh duqv zipv naaiv deix hieh baengc, mv baac ih hnoi jiex daaih naaiv zungv aengx tiuv mi'aqv. Zungv aengx jaa ih zanc nziex zungv ndo wuov nyei haih taux 50 nyei dorngx aqv, weic zuqc naaiv benx yietc norm deic-bung dongh butv camv jiex, mienh daic camv jiex. Da'faam norm deic-bung se Spain, 2 waanc lengh. Da'feix norm deic-bung Germany, heuc duqv zaic 2 waanc aqv, 19,848. Da'hmz norm Iran, 19,644, heuc duqv zaic 2 waanc aqv. Meiv Guoqv deic-bung ih hnoi jiex daaih naaiv, ndo wuov nyei 17,303, mv baac aengx tiuv mi'aqv. Mv norm ndo wuov nyei sou mouc aengx tiuv mi'aqv. South Korea, ndo wuov nyei 8,652. Switzerland, 5,000 lengh. United Kingdom, 4,000 lengh. Netherlands, 3,000 lengh. Mv deix se dongh 10 norm dongh wuov duqv zipv hieh baengc bieqc mbuo baamh mienh camv jiex nyei deic-bung. Aengx jiex mingh meih mbuo mangc wuov mbiaauc maengx meih mbuo bung, 10 norm mbaih daaih dongh wuov mienh ndortv maengc camv jiex nyei deic-bung. Da'yietv norm se Italy. Italy zanc naaiv ndo wuov 4,000 lengh aqv. Janx-Kaeqv 3,200, Iran 1,400 lengh, Spain 1,090 lengh, 92, ฝรั่งเศส fai France 459, Meiv Guoqv deic-bung ih hnoi jiex daaih daic 237 dauh. United Kingdom daic 177, Netherlands 106, South Korea 94, Germany 68. Coronavirus zorqv mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc mbuo naaiv, mbuo funx daaih camv haic aqv. Camv haic aqv. Ih jaax hnoi yiem nduqc ndo wuov i buo hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv, mbuo naaiv. Mv baac mbuo la'kuqv mv jangx taux zuiz. Zuiz yaac benx yietc nyungc baengc dongh wuov hoic mbuo, mv zeiz hoic mbuo ganh nyei sin, mv baac hoic mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ziex ziux, ziex ziux, ziex ziux nyei. Mienh camv maiv gunv taux, mienh camv maiv guen hnyouv taux, nzauh heix jiex coronavirus nyei baengc gauh camv jiex zuiz, dongh wuov daix mienh, sekv-sekv nyei daix mienh daic camv gau, mbuo mv ging hnyouv. Mv baac ih zanc lungh ndiev lunc weic coronavirus nyei baengc. Aengx saauv muonc diqv dien taux ndo wuov hieh baengc zoux cuotv daaih nyei jauv. Hieh baengc naaiv ndo wuov ih ndorm yie dimv daaih. Ih ndorm yie dimv daaih zoux bun maaih 310,000 laanh mienh duqv zipv naaiv nyungc hieh baengc. Liuz yiem lungh ndiev, ih ndorm yie dimv daaih, maaih 13,068 laanh mienh ndortv maengc mi'aqv. Coronavirus zorqv nyei maengc. Liuz aeqv, zoux bun mienh ndortv gong, dangx zinh dangx nyaanh. Zanc-naaic maaih ziex dauh benx guangc guonx. Meiv Guoqv nyei waac heuc homeless. Zanc-naaic benx guangc guonx mienh, maiv biauv maiv dorngx yiem. Ih zanc maaih ziex norm dorngx, ninh mbuo maiv maaih zinh nyaanh bun biauv-jaax, liuz ndo wuov biauv-ziouv zunc ninh mbuo cuotv, maiv biauv maiv dorngx yiem. Hnangv Meiv Guoqv deic-bung maaih leiz hatc jienv. Mv deix qangx naaiv, mv deix i ziex hlaax nyieqc naaiv, maiv maaih haaix dauh ndo wuov nyei biauv-ziouv haih zunc yiem mbuo nyei biauv nyei mienh cuotv biauv. Se gorngv ninh mbuo maiv maaih nyaanh bun biauv-jaax, ninh mbuo maiv maaih leiz zunc, maaih leiz gunv jienv dangv jienv. Mv baac yiem ziex norm deic-bung maiv maaih deix hungh jaa nyei leiz gunv. Zoux bun gong-gorn caux guoqv zaangc nyei domh saeng-eix ndortv. Ih zanc mbuo mangc wuov stock market, i ziex hlaax nyieqc gu'nyuoz, lungh ndiev nyei stock market, lengc jeiv nyei Meiv Guoqv nyei saeng-eix nyei domh saeng-eix nyei gorn ndortv njiec go gau, ndortv njiec camv gau. Yietc i ziex hlaax jiex daaih maiv maaih haaix dauh ndo wuov haih cai, maiv maaih haaix dauh laaic taux hnangv nor. Yie maaih zinh maaih nyaanh yiem yie nyei saeng-eix nyei dorngx camv gau, ndo wuov nyei njien-youh, buangv hnyouv, wuonv hnyouv yiem ganh nyei zinh nyaanh. Yietc i ziex hlaax nyieqc nyei dorngx, liemh zeih hiuv duqv gorngv mbuo nyei zinh nyaanh wuov, mbuo yietc zei maaih camv, yietc zei ndortv camv aqv, mv norm qangx aac. Haaix dauh yietc zei maaih nyaanh camv yiem wuov ninh mbuo zoux saeng-eix nyei dorngx stock market ndortv gauh camv. Weic zuqc zorqv zinh nyaanh daaih an stock market gauh camv jiex hietv gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo, meih mbuo caux yie, mbuo nyei zinh nyaanh mbuo mv maaih camv, mbuo maaih zoqc nyei, mv baac mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo siev duqv jeiv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo juix bun jiu-baang, fongc horc bun jiu-baang, ei Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo wuov, mbuo maiv ndortv. Stock market oix ndortv cuotv bieqc ninh ndortv, mv baac mbuo nyei zinh nyaanh mbuo siou yiem tin-dorngh maiv ndortv buonv, jaa samx duqv leic hnangv. Zoux bun mienh huaang-zaang tiux deic dongz, gamh nziex. Mv norm ziangh hoc gengh maaih mienh gamh nziex jienv yiem. Hmuangv doic ganh, mv baac meih oix zuqc simv yie, zuqc simv meih, ei hungh jaa nyei leiz. Mbuo buangh doic mbuo zuqc ndo wuov leih doic go, juqv zaux go. Yie mv hiuv duqv mbuo haiz hnangv nor. Yie jiex daaih ih ziex hnoi naaiv yie duqv ndo wuov koi cie jiex mingh jiex daaih mingh maaiz ndo wuov mingh janx nyei hei maaiz ga'naaiv. Mingh taux haaix yaac haiz gengh ganh nyungc gauh buatc mienh mangc mbuo naaic gengh, ninh mbuo yaac oix zuqc simv mbuo, mbuo yaac oix zuqc simv ninh mbuo. Haiz ninh nyei environment, haiz dorngx dauh naaic gengh haiz ganh nyungc dingc aqv, maiv hnangv loz wuov. Haiz lungh ndiev goiv yienc, duqv mbuo haiz fai mv haiz? Yie haiz hnangv jaax lungh ndiev gengh goiv yienc. Mbuo ganh nyei a'nziaauc doic, mbuo ganh nyei jiu-baang doic, ih ndorm mbuo buangh doic maaih deix gorngv ndo wuov nyei, mbuo ndo wuov ei janx mbuox nyei leiz naaic, mbuo mv nanv buoz. Jiu-baang doic, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv baac mbuo mv haih nietv fatv doic, mv nanv buoz. Maaih deix dorh ba'se cuotv mingh nziangc doic, maaih deix nanv ba'juonh daaih hnangv nor nziangc doic, maaih deix dorh zaux mingh ndo wuov torqv jaax, ndo wuov nziangc jaax. Zoux bun mbuo liemh zeih meih simv yie, yie simv meih. Benx zuonx, benx zuonx, benx njongc nqaeqv jienv mbuo mi'aqv. Naaiv zuiz dorh mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Baengc dorh mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Zoux bun mienh nzaeng jaax, mborqv jaax, nzorng doic caux mangc piex doic. Ih zanc ninh mbuo se gorngv mbuo bieqc YouTube mingh mangc mbuo buatc aqv. Mbuo Esie mienh, dongh nqorngv-jieqv nyei mienh, ndopv yangh hnangv yie nyei mienh, zuqc jiex fingx janx nzorng. Zuqc jiex fingx janx nzorng. Maaih deix, maaih deix ndo wuov mv daan nzorng hnangv, hemx, hemx duqv doqc gau. Buatc mbuo nqorngv-jieqv mienh naaiv, za'naaic laaic mbuo benx ndo wuov Janx-Kaeqv mienh, dorh baengc, nyiex baengc nyei mienh, nzorng. Mbuo jiu-baang mienh maaih deix mingh maaiz ndo wuov, mingh ninh mbuo maaiz nyanc hopv nyei dorngx, zuqc ganh fingx janx hemx, muoqv liuz ndo wuov ga'naaiv nyanc liuz mv maaiz, aengx ndo wuov nyei ginv mangc, eix leiz se mbienv mangc ginv mangc. Zuqc ganh dauh hemx gorngv, meih mbuo nyiex baengc nyei mienh, muoqv liuz mv longc, an jienv naaic, za'naaic mengh dangv mengh dorng nyei maeqv hemx, dorng jienv hemx. Bieqc ndo wuov nyei domh cie-ndaauv, ziex dauh Janx-Kaeqv zuqc Janx-Jieqv ganh, ganh fingx janx mingh ziangv jienv hmien mueic hemx, nqemh ndo wuov dorh baengc bieqc deic-bung. Hemx liuz maeqv liuz mv gaux, aengx dorh ndie mingh ndo wuov fuqv wuov dauh lov nyei hmien. Dorh ndie mingh za'gengh mengh dangv mengh dorng nyei fuqv ninh nyei hmien. Yiem California saengv maaih deix zuqc ndo wuov nyei janx mborqv, maaih i hmuangv ndo wuov Janx-Kaeqv zuqc jangx-guanh janx gaeng jienv mborqv. Meih mbuo naaic Janx-Kaeqv dorh baengc bieqc yie mbuo deic-bung, hemx liuz mv buangv hnyouv gaeng jienv mborqv njangx wuov mingh. Ih zanc cuotv YouTube meih mbuo mangc, yiem horqc dorngh, fu'jueiv, mbuo Esie mienh nyei fu'jueiv mingh horqc dorngh, zuqc ganh fingx janx nyei ndo wuov fu'jueiv mangc piex, gorngv doqc, gorngv cunv ninh mbuo, nyiemv jienv nzuonx mbuox domh mienh diex maac. Mbuo juangc fingx juangc ndopv nyei mienh, ih zanc mbuo mingh ganh fingx nyei dorngx, meih mbuo longx-longx samx mangc, maaih mienh maaih janx bungx m'zing, njang m'zing mangc mbuo, liemx mbuo, gamh nziex mbuo. Maaih deix mbuo bieqc, ninh mbuo yiem wuov maaiz ga'naaiv, mbuo mingh taux wuov mingh, ninh mbuo ciev buatc mbuo benx ndo wuov hnangv zuangv Janx-Kaeqv nyei, ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo zungv mv longc, zungv naaic faeqv jienv wuov wingc jauv biaux mingh, weic ndo wuov oix simv mbuo, biaux mbuo. Mv deix jauv zoux cuotv, mv deix baengc zoux cuotv daaih ndo wuov mbuo mangc gaax ih jaax lungh ndiev hnangv haaix nor lunc. Za'gengh lunc. Yiem Faa^lang^setc deic-bung ndo wuov zuqc nqemh nyei jauv gauh camv. Yiem domh zuangx ndo wuov nyei laangh horngc naaiv za'gengh zuqc ndo wuov mv zeiz ndo wuov hungh hec aqv. Mbuo mingh dorngc dorngx nor zungv haih zuqc ninh mbuo mborqv daic mbuo nyei. Qiex jiez, zoux bun mienh qiex jiez. Qiex jiez weic haaix diuc? Weic baengc nyei jauv zoux bun yie ndortv gong, zoux bun yie ndortv za'eix, zoux bun yie ndortv nyaanh, zoux bun ndo wuov yie nyei domh mienh diex maac daic fai, yie nyei muoz-doic daic fai, cien-ceqv haaix dauh fai, daic fai, za'naaic zoux bun lungh ndiev, cui lungh ndiev mienh qiex jiez, ga'qiex butv cuotv daaih. Naaiv zuiz. zuiz zoux nyei jauv. Baengc maaih nyei, mv baac baengc aengx zorpc jienv zuiz zoux bun mbuo hnangv naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc ndorm mbuo corc zeiz bungx laangc daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac ndau wuov gapv doic, maaih jorm maaih namx, meih tengx yie, yie tengx meih duqv nyei. Mbuo bungx hnyouv bungx laangc nyei. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih ziex dauh mbuo hungh heic nyei zieqv, ninh mbuo hinc nyei sienx fim yiem haaix. Da'nyeic mbuo mangc taux 37 wuov yiemc, Yesu yiem nzangc-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mingh heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-Diex aah! Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo zoux nor, gaanv jienv mingh lorz Ziouv, gaanv jienv mingh lorz Tin-Hungh. Maiv zeiz bangc ganh nyei qaqv, bangc ndau wuov ndie nyei qaqv. M'deix naaic bangc duqv nyei oc. Ndie nyei qaqv naaic yie mv zeiz gorngv waaic. Bangc ndie nyei qaqv duqv nyei, bangc ziex nyungc duqv nyei, mv baac kungx bangc naaic hnangv, mv bangc Tin-Hungh nor, piatv nyaqc. Piatv nyaqc. Nyungc-nyungc waaic nyei jauv benx cuotv, se oix tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv, waaic nyei jauv benx cuotv naaiv mv zeiz nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh hnamv mienh, korv-lienh mienh, njoux mienh, tengx mienh. Ninh maiv maaih orqv nyei hnyouv. Mv baac maaih nyungc baav baengc, Tin-Hungh haih nqoi nzuih bun baengc benx cuotv. Nyungc baav sic Tin-Hungh haih nqoi nzuih bun benx cuotv, mv baac mv zeiz yiem Tin-Hungh zoux, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv gunv hnangv haaix nor daaih, nyungc-nyungc haih jomc haih setv yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tin-Hungh hatc haaix nyungc, wuov nyungc oix zuqc muangx. Mienv bieqc mienh nyei sin zoux bun mienh ndau wuov nyei mv nzang mv nziepv nyei, sin la'houx jaiv nzengc, laengh gaengh gaengv nyei, zorqv la'bieiv gaatv, sin nziaamv siqv nzengc. Buatc Yesu hnangv, oix zuqc gueic njiec Yesu nza'hmien baaix Yesu. Hnangv naaic, mienv yaac oix zuqc gueic njiec baaix Yesu, baengc yaac oix zuqc muangx Yesu hatc, wuom-laangc yaac oix zuqc muangx Yesu hatc. Mv baac wuov norm ziangh hoc sai-gorx, Yesu caux sai-gorx mbuo yiem, liuz sai-gorx mbuo tiux mingh lorz Yesu. Ih jaax hnoi Yesu yaac caux mbuo yiem nyei, ninh paav naamh faaux tin-dorngh mi'aqv, caux mbuo yiem nyei, mv baac mbuo mv lorz ninh. Mbuo tiux mingh lorz wuov nyungc, mingh lorz wuov nyungc. Mbuo oix zuqc hnangv sai-gorx mbuo nor, daic maengc aqv loh, Sai-Diex aac, yie mbuo daic aqv. Tov njoux yie mbuo. Yesu mbuo hnangv zinh ndaangc mbuo buatc hnangv mbuo mienh mbuo gorngv, piu-yiuh jiex koiv, ei ndau wuov sou gorngv nor mbuo maaih ndau wuov mbuo mienh biaux yiem Janx-Kaeqv deic, ndau wuov cuotv ndau wuov ndaaih siqv, maaih 10 poux nzangv, ndau wuov bun nqoi daaih maaih 10 poux nzangv cuotv, cuotv gau maaih ndau wuov nyei siec poux nzangv mbienv daic mi'aqv. Ndau wuov wuom-laangc nqomz bieqc daic mi'aqv. Maaih buo poux nzangv ndau wuov nyei duqv cuotv singx maengc se ninh mbuo heuc ninh mbuo mienv, ndau wuov nyei heuc ong-taaix, heuc ziex nyungc ziex nyungc nyei njoux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo cuotv singx maengc nor, ninh mbuo oix ndau wuov nyei zaangc mienv nduoh doic. Naaic ndau wuov nyei qaqv mingh heuc mienv, buangh zuqc nyei ziangh hoc mienh tiux mingh heuc mienv, tiux mingh heuc mienv. Mv baac sai-gorx mbuo maiv heuc mienv, sai-gorx mbuo tiux mingh lorz Tin-Hungh, tiux mingh lorz Yesu. Yesu ziouc hatc wuom-laangc dingh. Ih jaax hnoi mienh buangh zuqc nyei, ninh mbuo tiux deic dongz nyei mingh lorz ziex nyungc zienh, ziouc lorz ziex nyungc qaqv aqv. Mv hnangv sai-gorx mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, ninh maaih qaqv maaih lingc, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc gorn-jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv. Maaih mienh cai daaih gorngv, ndau wuov nyei ih zanc naaiv nyungc hieh baengc naaiv yiem ndau wuov naang caux ndau wuov mba'mbui zoux cuotv daaih. Naaic benx cai nyei jauv hnangv, maiv hiuv duqv hnangv nor zien. Mv gunv yiem naang yiem mba'mbui benx cuotv daaih nyei baengc, mienh camv ndouv haaix norm deic-bung haih mingh lungh ndiev mingh mietc nzengc naang, mingh mietc nzengc mba'mbui, maiv haaix dauh haih zoux duqv. Maiv haaix dauh zoux duqv bun cing gorngv baengc ninh daaih, ndau wuov maiv haih, baengh-gorn ninh daaih maiv haih nzengc. Liuz Ziouv Yesu ninh yaac mv njormh. Ih hnoi Ziouv Yesu yaac mv njormh. Mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo. Singx Nzung Sou 121 zaang da'nyeic taux da'betv, yie oix mbuox mbuo taux gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv njormh. A'jang yie gorngv hnangv, ih zanc mbuo mangc Ging-Sou dengv mbuo. Singx Nzung Sou 121 da'nyeic taux da'betv hnangv nor mbuox mbuo, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv wuov dauh, beu meih wuov dauh maiv njormh da'hngatv. Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh beu mbuo wuov dauh, ninh maiv njormh da'hnglatv. Da'feix, beu I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh da'hnglatv, yaac maiv bueix m'njormh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh maiv bueix m'njormh. Ninh yietc liuz maiv qiemx zuqc m'njormh, weic zuqc m'njormh nyei qaqv kungx gunv zuqc maaih sei, maaih orv, ndo wuov nyei maaih nziaamv nyei sei hnangv. Tin-Hungh, ninh mv maaih nziaamv, ninh mv maaih orv gunv ninh, hnangv naaic m'njormh nyei qaqv mv gunv ninh yaac dangh. Jiex mingh mbuo aengx buatc, yaac maiv bueix m'njormh ni. Da'feix wuov, beu I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh da'hnglatv yaac maiv bueix m'njormh. Da'hmz, Ziouv beu jienv meih, Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Da'luoqc, lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih, lungh muonz zanc hlaax yaac maiv hoic meih. Da'cietv, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ziex cin hnyangx naaiv aqv, maaih ziex dauh la'kuqv mv dorh daaih longc. Yie buatc ndau wuov Waanc Hinv Gorx, yie oix zuqc gorngv dangh meih. Waanc Hinv Gorx yietc dauh, ninh maaih hnyangx-jeiv aqv. Mv baac ninh nyei sienx fim henv gau. Mienh ndau wuov nyei buangh doic hnangv ndau wuov ninh mbuo maaih mienh nzuonx seix buangh doic nyei dorngx, mienh camv nyei yiem wuov, yie buatc meih yiem wuov. Ih ndorm daaih zoux leiz-baaix ndau wuov nyei, dongh 60 lengh wuov deix nor, yie mbuo mbuox heuc ninh mbuo yiem biauv aqv, ndau wuov nyei, weic tengx ninh mbuo dangv baengc simv baengc nyei jauv. Meih yaac bungx laangc nyei, weic zuqc meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh beu jienv meih, mba'hnoi maiv hoic mbuo, hlaax maiv hoic mbuo, nziaaux buonc daaih nyei baengc maiv hoic mbuo, Tin-Hungh beu nzengc mbuo. Hnangv naaic, yie buatc Waanc Hinv Gorx nyei sienx fim ndau wuov nangh gau, buatc ninh nyei sienx fim henv gau. Hnangv naaic, zien-zien se gorngv mbuo oix haih zuqc baengc, oix haih daic nor, ndau wuov nyei, ziangh haaix zuqc mbuo ndongc haaix siepv mbuo yaac mv hiuv. Tin-Hungh beu mbuo torngv mbuo ziex nzunc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo hiuv nyei fai? Ndau wuov nyei President Trump mingh caux ganh norm guoqv nyei ndau wuov nyei hungh diex nanv buoz, dongh butv baengc maaih ndau wuov nyei wuon-baengc nyei mienh ndau wuov nanv buoz. Nanv liuz buoz nqa'haav ninh mbuo nzauh heix aqv, dangh ninh ndongc haaix daaih butv baengc ziangx aqv. Ih zanc ninh maiv maaih. Mike Pence, ninh nyei gong-mienh caux ninh zoux gong nyei mienh duqv coronavirus nyei aqv. Dongh caux ninh zoux gong fatv wuov deix wuov, gorngv waac meih hor yie, yie hor meih, ndau wuov meih hnopv jiex yie, yie hnopv jiex meih wuov, ninh nyei mienh maaih coronavirus nyei aqv. Ninh mbuo a'hnoi dorh Mike Pence mbuo i hmuangv mingh guotc mangc. Guotc mangc liuz ninh mbuo i hmuangv longx-longx deix deix, mv butv. Ni, maiv maaih haaix dauh coronavirus proof gorngv mbuo haih dangv duqv nzengc, ndau wuov, mv haih zipv, mv baac Tin-Hungh haih. Tin-Hungh haih tengx mbuo dangv jienv. Mbuo za'gengh ndau wuov simv cuotv zuqc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix beu jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh taux ziangh hoc bun mbuo nzuonx seix nor, yie sienx gorngv Waanc Hinv Gorx meih yaac mv nzaeng oc. Tin-Hungh aac, dorh yie mingh yie mi'aqv. Ih zanc yie gorngv nor mbuo mv buatc, mv baac ninh njiec njiec nyei. Hnangv naaic, fih hnangv nyei mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac gorngv Ziouv, da'cietv yiemc, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun meih zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Ni, beu buonv-sin hnangv, yaac mv daan buonv-sin, aengx liemh jienv mbuo nyei maengc beu. Da'betv yiemc, meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv duqv nyei, mbuo jiex mingh jiex daaih duqv nyei. Mv baac mbuo ganh oix zuqc guai, mbuo oix zuqc simv, mbuo yaac mv dungx zoux maengh ndaengv lorqc. Mbuo zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh oix beu jienv mbuo. 39 yiemc, 39 yiemc, Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc. Nziaaux ziouc sienc njiec, wuom-laangc yaac dingh. Weic zuqc Yesu gorngv, Dingh aqv! Dingh aqv! Yesu gorngv yietc joux waac, Dingh aqv! Wuom-laangc ziang naaic liemh zeih setv zengc gueic njiec baaix Yesu, muangx Yesu nyei waac. Ih zanc lungh ndiev buangh nyei naaiv baan hieh baengc, Kungx Yesu ganh haih hatc mbuox hieh baengc gaux aqv, dingh aqv. Hieh baengc ziouc haih dingh. Mv baac haaix diuc lungh ndiev mienh ngaengc, ndongc naaiv mv baac lungh ndiev mienh ngaengc, mv lorz Tin-Hungh, mv lorz Yesu, daaux nqaang daaih aengx zioux ninh nyei mbuox, aengx doix-dekc ninh. Se gorngv mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, naaiv yie mv zeiz houv nyei waac. Mv baac naaiv baan nyei coronavirus nyei baengc naaiv ninh gan gan nziaaux mingh. Se gorngv Tin-Hungh oix butv mv deix coronavirus nyei baengc bun lungh ndiev mienh nor, yie mbuox mbuo, dauh dauh mienh dongh oix zuqc tauv qiex, cuotv gaengh ka'ndau, tauv gaengh ka'ndau nyei qiex wuov, haih zipv duqv nzengc. Se gorngv hnangv nor nor, yie mbuox mbuo, yietc norm ziangh hoc mv maaih lungh ndiev mienh, mouz norm hnoi, mouz norm hmuangv doic, mouz norm dorngx, mouz norm mungv, mouz norm saengv, mouz norm deic-bung mienh zipv duqv nzengc aqv. Liuz aav dangh daic nzengc aqv. Biopv meih yaac mv haih biopv yie, mv hingh yie biopv meih mv hingh aqv. Mv maaih dorngx biopv aqv. Gorngv mbuo longx-longx samx mangc, naaiv se ninh gan mienh, gan mienh, meih hor yie, yie hor meih, meih tauv qiex bun yie, tauv qiex bun meih, meih hnopv zuqc yie, hnopv zuqc meih hnangv. Mv baac se gorngv za'gengh gan nziaaux buonc daaih nor, mv zeiz hungh hec. Mv baac Tin-Hungh haih bun naaiv coronavirus nyei baengc butv gan nziaaux daaih, nziaaux buonc mingh taux haaix zuqc taux wuov. Se gorngv Tin-Hungh oix zoux nor, lungh ndiev mienh zungv haih nzengc siepv-siepv nyei. Mv baac yie sienx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh bun jienv qangx mbuo. Mv deix coronavirus nyei baengc benx cuotv daaih nqamv mbuo, fingv mbuo hnangv. Nqamv lungh ndiev mienh, mv maaih haaix nyungc haih nqamv duqv mbuo dongz. Douz zieqc ziex norm dorngx yaac nqamv mienh mv dongz. Ndau mbaang, earthquake, seix gau yaac nqamv wuov norm deic-bung nyei mienh ndo wuov dongz hnangv, ziex norm dorngx mv dongz. Tornado, hurricane, nziaaux-jieqv, nziaaux-zunc mingh taux haaix buonc haaix, nqamv wuov norm dorngx nyei mienh dongz hnangv, lungh ndiev mienh mv dongz. Ih zanc coronavirus buangv nzengc lungh ndiev aqv. Horpc zuqc nqamv lungh ndiev mienh dongz aqv. Mv baac maaih ziex dauh zungv mv dongz. Mbuo oix zuqc bun ih zanc mv baan wuon-baengc fingv mbuo lungh ndiev mienh. Ih jaax hnoi weic benx cuotv daaih nyei sic, leiz-baaix dorngh mienh mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Weic zuqc simv baengc, ih zanc ndo mbuo, ndo wuov nyei zunh doz cuotv hnangv ih zanc mbuo zoux nor, online camv jienv camv jienv faaux aqv. Ninh mbuo zaah mangc, maaih mienh yaac dongh norm ziangh hoc, dongh wuov gamh nziex nyei ziangh hoc wuov, yiem biauv ninh mbuo yaac muangx ndo wuov nyei zunh doz camv jienv faaux aqv. Muangx mienh ndo wuov zoux leiz-baaix camv jienv faaux aqv. Mbuo jiu-baang hnangv nor zoux horpc aqv. Weic zuqc ndo wuov nyei janx nyei leiz-baaix dorngh daaih hnangv nor mingh, liuz wuov mienh yaac jiez gorn muangx zunh doz yiem biauv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndo wuov jiu-baang maaih mienh liouc, yaac maaih mienh mbienc, yaac maaih jaa-sic nzoih, bun mbuo hnangv nor taan Tin-Hungh nyei waac. Lungh ndiev mienh oix zuqc dingh njiec. Ih zanc norm ziangh hoc lockdown, mbuo hiuv nyei fai? Wuov jiex Everett ndo mbuo lockdown mi'aqv. Yiem naaiv Washington saengv, maaih ziex norm ndo wuov mungv, ziex norm saengv ninh mbuo lockdown, se eix leiz se maiv bun mienh cuotv mingh haaix aqv, yiem dingc hnangv. Maaih baengc wuov deix bueix ndie-sai biauv, dongh yiem biauv wuov deix yiem dingc. Gorngv mbuo la'guaih cuotv naaic, ninh mbuo ndo wuov dongh ninh mbuo laanh jienv donv jienv nyei dorngx. Ninh mbuo yiem New York, ninh mbuo zungv bun janx-baeng ndaam jienv congx ndo wuov zueih ndo wuov laangh horngc mingh dangv jienv, mv bun mienh ndo wuov nyei la'guaih jiex mingh daaih dorh baengc ndo wuov nyiex naaiv nyiex wuov, nyiex wuov dauh nyiex wuov dauh. Maaih ziex norm dorngx ih zanc zungv zuqc ndo wuov nyei guon jienv fai janx waac heuc lockdown, dingh njiec, dingh njiec. Se gorngv mbuo mv muangx, mbuo mv dingh njiec, mbuo tiux jiex naaiv tiux jiex wuov, mbuo dorh baengc mingh nyiex dauh nyiex wuov dauh. Lungh ndiev nyei zuiz dingh njiec aqv. Tin-Hungh oix mbuox mbuo, lungh ndiev mienh zoux nyei zuiz gaux aqv, dingh njiec, dingh njiec. Norm ziangh hoc, norm-norm dorngx mbuo zuqc lockdown mbuo ganh, yiem mv dungx zoux zuiz mingh. Mbuo dingh mbuo zoux zuiz nyei jauv. Mv zeiz kungx baengc hnangv, mv baac ziangv taux lungh ndiev mienh zoux nyei zuiz. Yie haiz oix gorngv mv joux waac mv baac haiz gorngv maiv cuotv. Yie kungx laaic ndo wuov nyei, mbuo mienh se ndo wuov guenx yiem ndo wuov buoqc zaangc mienv nyei jauv. Liuz aeqv, ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc mienv nyei jauv zoqc. Liuz aeqv, mbuo dorh ndau wuov nyei ganh nyungc daaih div jiex mbuo ndau wuov buoqc zaangc mienv nyei jauv. Mbuo dorh lorz zinh lorz nyaanh, lorz mengh dauh mengh hoc, lorz qaqv lorz za'eix lorz ziex nyungc daaih benx jienv mbuo nyei zienh. Yie hnamv daaih mbuo mienh oix zuqc jiez gorn zieqv naaic. Zeiz nyei mbuo mv dorh ong-taaix daaih an mbuo nyei biauv buoqc zaangc, mv baac mbuo haih dorh da'nyeic nyungc daaih gauh longc jienv jiex Tin-Hungh daaih buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc. Mv deix Tin-Hungh yaac mbuox mbuo, dingh aqv, dingh njiec, dingh njiec daaih. Muangx dongh wuov hungh jaa paaiv mbuo zoux nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Muangx Ging-Sou paaiv mbuo zoux nyei, oix zuqc ei jienv zoux. Gorngv mbuo mv muangx, mbuo tiux mingh tiux daaih, mbuo gengh dorh baengc mingh nyiex ganh dauh, mbuo yaac dorh zuiz hiaangx, zoux bun zuiz hiaangx jangv jienv mingh. 40 wuov yiemc, Yesu naaic sai-gorx mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Dongh naaiv aqv. Ih hnoi Yesu yaac naaic mbuo lungh ndiev mienh. Yesu yaac naaic mbuo jiu-baang, Zoux haaix nyungc meih mbuo tiux jiex naaiv tiux jiex wuov, lorz za'eix, zoux nyungc mv daaih lorz yie? Zoux haaix nyungc jiu-baang mv gueic njiec lorz yie? Zoux haaix nyungc hungh jaa jien-fouv mv gueic njiec lorz yie? Zoux haaix nyungc lungh ndiev nyei baeqc fingx mienh mv gueic njiec lorz yie? Zoux haaix nyungc tiux deic dongz nyei? Yesu naaic sai-gorx mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor naaic lungh ndiev nyei mienh. Lungh ndiev mienh oix zuqc gueic njiec lorz Tin-Hungh aqv. Fingx-fingx mienh, yiemh-yiemc mienh oix zuqc gueic njiec lorz Tin-Hungh aqv. Dingh njiec, dingh njiec daaih gueic lorz Tin-Hungh. Mienh gamh nziex weic maiv maaih za'eix fai banh zeic gunv duqv njiec benx cuotv daaih nyei jauv, mbuo cingx daaih gamh nziex. Se gorngv mbuo maaih qaqv mbuo gunv duqv njiec, nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic lungh ndiev gamh nziex, gamh nziex nzengc aqv. Gamh nziex daaih hnangv nor zoux? Gamh nziex daaih mv mingh lorz dongh wuov henv jiex nyei qaqv, nernh jiex nyei qaqv, se benx Tin-Hungh. Mv baac corc zeiz aengx lorz jienv mingh, aengx zimh lorz jienv mingh. Mienh maiv dangv fai mienh maiv haih dangv, maiv haih hatc hieh baengc. Mbuo kungx haih jaa haih butv jienv mingh hnangv. Dongh maiv muangx hungh jaa nyei leiz gunv wuov deix, jaa zoux bun hieh baengc hiaangx. Maiv muangx Ging-Sou nyei waac donv wuov deix, jaa zoux bun zuiz hiaangx. Liuz mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou. Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang da'juov yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Ih zanc ninh mbuo lorz mv duqv ndie, za'gengh lorz mv duqv ndie, ei yaac lorz mv duqv ndie dangv. Mv baac Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx, mbenc ziangx dongh hnamv ninh yaac lorz ninh wuov deix. Mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mbuo lorz mv duqv ndie ei lorqc. Lorz mv duqv ndie ei lungh ndiev mienh nyei baengc. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'cietv yiemc, Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Lungh ndiev mienh oix zuqc zorqv nyungc-nyungc mbuo buangh nyei youh nzauh bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo. Da'yietv Bide da'feix zaang da'betv yiemc, Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh. Ging-Sou, ging hnyouv daux gaux. Naaiv benx Bide donv mbuo nyei waac. Lungh ndiev nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Ih zanc naaiv bun mbuo seix diev dien mueiz hnangv. Seix diev dien mueiz hnangv. Mienh zungv ndongc naaiv nyei lunc. Aav dangh taux lungh ndiev nyei ziangh hoc taux fatv jienv daaih nor, mv zeiz hungh hec. Ging-Sou gorngv mbuo oix kouv hnangv m'sieqv dorn maaih jienv sin oix ndutv sin wuov nor. Yie mv ndo wuov benx jangc dorn, mv haih maaih sin yaac mv duqv ndo wuov seix jiex. Mv baac yie buatc ndo wuov yie m'sieqv dorn ndutv sin aeqv, mv zeiz hungh hec. Maaih ziex dauh gengh ndo wuov nyei haih simv duqv cuotv nor, oix simv taux cuotv norm qangx mingh. Maaih ziex dauh zungv daic maengc. Yie nyei dorc ndutv sin, mv maaih ndie-sai tengx ninh ndo wuov nyei ndutv sin, ninh yungz dauh dauh fu'jueiv cuotv nziaamv camv gau, za'naaic hlutv nziaamv daic. Mv baac Ging-Sou gorngv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Lungh ndiev mienh oix zuqc ging hnyouv. Yie sienx gorngv hnangv nor, lungh ndiev nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Lungh ndiev nyei hieh baengc haih dingh njiec se oix zuqc bun mbuo yietc zungv zieqv duqv Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc. Mbuo duqv baaux jiex mv douc ndau wuov Ging-Sou nyei. Lungh ndiev mienh haih duqv zorc longx, haih duqv Tin-Hungh huin hmien daaih mangc mbuo, haih duqv zorc longx, haih duqv ceix mbuo faaux, mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh zoux nyei zuiz, dingh mbuo zoux nyei zuiz gueic njiec lorz Tin-Hungh. Saauv Mienh Sou 21 zaang da'8 caux da'9 yiemc gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, naaiv se benx ndau wuov coronavirus nyei, zorc coronavirus nyei ndie. Nyungc-nyungc benx cuotv nyei ndau wuov baengc naaiv, Tin-Hungh maaih ndie ei nyei, se yiem Saauv Mienh 21 zaang da'8 caux da'9 yiemc. Ziouv Yesu gorngv mbuox Mose, oix zuqc zoux diuh naang-doqc an wuov ndaangc, an wuov dongc gu'nguaaic. Da'faanh zuqc naang nyorqv nyei mienh mangc yiem dongc wuov diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv ziangh jienv. Mose ziouc longc dongh siqv zoux diuh naang an jienv dongc gu'nguaaic. Haaix dauh zuqc naang-doqc nyorqv yaac mangc naaiv diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv maengc cuotv. Ih jaax hnoi zuqc coronavirus nyei baengc nyei mienh, ih jaax hnoi zuqc zuiz ndau wuov nyei butv mbuo nyei ziangh maengc nyei mienh, dauh dauh oix zuqc mangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh mangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, wuov dauh hnangv cingx daaih haih duqv zorc longx. Hnangv wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh zuqc naang-doqc nyorqv ninh mbuo. Nyorqv liuz za'gengh nyungc naang-doqc naaic, ndie naaic ndau wuov gengh seix haic. Nyorqv liuz hnangv aav dangh gengh daic aqv. Mv baac nyorqv liuz ngorngx mangc Tin-Hungh ndau wuov nyei mbuox Mose zoux daaih wuov diuh naang, wuov diuh an jienv wuov dongh siqv wuov diuh naang wuov. Ih jaax hnoi ziex norm hungh morz, ziex norm domh ndie-sai dorngh cingx daaih longc ndau wuov nyei naang nyei fangx zeiv an jienv ninh mbuo nyei domh ndie-sai biauv, yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih, yiem Ging-Sou longc cuotv daaih. Ih jaax hnoi nyungc-nyungc mbuo benx cuotv daaih nyei baengc maaih ndie ei, nduqc nyungc ndie ei se yiem Ging-Sou mangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Setv mueiz nyei ziangh hoc yie dorh mbuo mangc mv kuaaiv fangx. Mbuo caux jienv yie mangc mv kuaaiv fangx. Mangc zaaix bung, ninh mbuo maaih i norm dieh, maaih i norm booth. Meih mbuo mangc mv deix fangx mbuo buatc. Zaaix bung wuov maaih nzaangc gorngv jienv, Coronavirus is coming. How to be safe? Se corona nyei baengc taux aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih simv duqv, haaix nor haih mbungh duqv, haih dangv duqv. Yie ndau wuov maaih, ndau wuov nyei maaih waac mbuox mbuo, maaih yietc nyeic mbuox mbuo, mienh baeng douh ndaauv gau mingh naaic, mingh naaic norm dieh. Mbiaauc bung maaih norm dieh maaih nzaangc fiev jienv gorngv, Jesus is coming, how to be saved. Yesu mv lauh daaih aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih duqv njoux? Haaix dauh mingh baeng douh ndau wuov nyei mingh norm dieh mingh lorz? Maiv maaih yietc dauh lorz. Haaix dauh yaac gamh nziex baengc, gamh nziex baengc, gamh nziex baengc, tiux mingh baeng douh ndaauv ndaauv nyei mingh lorz za'eix zorc ndau wuov nyei coronavirus nyei baengc. Yesu oix daaih aqv. Maaih haaix dauh mingh lorz Yesu? Mv maaih yietc dauh mingh lorz. Nzauh haic. Mv norm lungh ndiev hnangv nor aqv. Liuz mbuo zuqc daux gaux. Daux gaux jiu-baang nyei gong mbuo zuqc daux gaux bun Tin-Hungh nyei waac fingx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv, bun Tin-Hungh nyei waac fingx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic, bun Tin-Hungh nyei waac ndanc dongz lungh ndiev mienh nyei hnyouv, ndanc dongz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo buatc taux, yie mbuo hiuv taux, yie mbuo haiz taux, yie mbuo duqv seix jiez daaih nyei mueiz gengh nzauh haic aqv. Nzauh haic hnangv nqa'haav laai mv kuaaiv fangx nor. Lungh ndiev benx cuotv sic, ziex nzunc ziex kang ziex norm dorngx, zoux bun mienh tiux deic dongz nyei. Mv baac ninh mbuo tiux mingh mangc zaaix, tiux mingh mangc mbiaauc, mangc wuov ndaangc mangc nqa'haav hnangv. Mv maaih mienh mangc faaux gu'nguaaic lorz meih. Yie mbuo nzauh heix coronavirus nyei baengc haih zorqv yie mbuo nyei maengc. Bieqc heh horngc mingh, haaix nyungc yie mbuo haih maaiz, yie mbuo maaiz njang nzengc, yie mbuo mv gunv ganh dauh. Yie mbuo haih caangv ganh dauh nyei ga'naaiv, yie mbuo haih mingh nimc ganh dauh nyei ga'naaiv. Maaih deix mv norm qangx ndortv gong daaih, mv maaih gong zoux, mingh zoux zaqc nimc ganh dauh nyei ga'naaiv. Yie mbuo tiux jiex naaiv tiux jiex wuov, douh ganh duqv longx lorz ziex nyungc, dangv mv norm buonv-sin dongh haih huv haih waaic nyei buonv-sin, goux mv norm haih huv haih waaic nyei buonv-sin hnangv. Yie mbuo mv jangx taux yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo lungh ndiev mienh ndongc naaiv mv baac yie mbuo corc ngaengc jienv meih. Mv gunv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux yaac mv fingv yie mbuo, zoux bun yie mbuo hnyouv ngaengc, mv mingh lorz meih. Kungx guaax hnyouv taux mv norm sin zaangc, haih huv haih waaic nyei sin zaangc, bun yie mbuo za'naaic bungx ndortv yie mbuo lingh wuonh nyei sin, bungx ndortv yie mbuo lingh wuonh nyei wangc siangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, mv deix baengc benx cuotv daaih, yie mbuo dongh duqv njoux, yie mbuo dongh zieqv duqv Ziouv nyei Ging-Sou nyei mienh, yie mbuo mv guaix Ziouv. Yie mbuo corc zeiz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Ziouv yaac beu goux jienv yie mbuo jiu-baang doic, yie mbuo mienh muoz doic. Ziouv Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc hatc jienv. Ih zanc wuom-laangc nqomz bieqc nzangv aqv. Aav lamh deix nzangv, aav lamh deix zemh aqv. Lungh ndiev aav lamh deix zemh aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingv yie mbuo hnangv Ziouv fingv Ziouv nyei sai-gorx mbuo nor, tiux mingh lorz Ziouv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo buangh zuqc sic, yie mbuo gamh nziex haic, yie mbuo haih daic maengc aqv. Tov Ziouv njoux maengc, tov Ziouv njoux yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingv yie mbuo lungh ndiev mienh, fingv jiu-baang, bun jiu-baang sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, zaangv wuonv yie mbuo nyei sienx fim, dongh mv hiuv duqv Ziouv wuov deix, bun ninh mbuo mv dungx zoux ngaengc, dauh dauh nzuonx daaih gueic njiec lorz meih. Bun Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Bun Ziouv Yesu souv jiez sin daaih hatc wuon-baengc mbuox corona wuon-baengc, dingh aqv, dingh aqv, gaux aqv. Mbuoqc naaiv liuz bun lungh ndiev mienh fingv aqv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo jouh meih nyei qaqv oc. Yie mbuo bangc meih oc. Yie mbuo kaux meih oc. Yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, yie mbuo buoqc zaangc meih, weic zuqc meih benx yie mbuo Tin-Hungh. Meih benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo ndaauh kaux dorngx, benx yie mbuo wuonv haic nyei torngv-baaih. Yie mbuo bingx yiem meih nyei ndaatc ndiev. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yangh Ziouv nyei ndaatv daaih nzie jienv yie mbuo yiem mv norm aqc nyei qangx, tengx jienv yie mbuo haih jiex duqv mingh, yaac bun yie mbuo lungh ndiev nyei sienx fim jaa henv faaux. Dorh ziec Tin-Hungh, ceng meih taaih meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh.